Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalu salatu wa atammu taslima ala ashrafil anbiya wal mursalin. Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd. Ti yuun palli ti paɣiri Tuduma Naawuni ni o niŋ ti katari ka ti tooi nyu kom zuŋɔ dabisili ŋɔ ka ti puhi Idi. Tuduma Naawuni deem ti jɛma ti puhiri sokam zaaha naŋgban yini ni ti yuun palli balle ti Musulim mabiligu. Ka n yɛn kpaŋsi taba n-yɛli ni ti niŋ o nimmɔhi ti nya aliheri shɛŋa ti nolori goli maa puuni, ti baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm ka Naawuni sɔŋ ti ka ti gbubi lala aliheri maa hal ni yuun dali ni Naawuni yi kɔni. Naawuni paai ti yuun na ni alaafee ni aliheri ka ti leegi ninvuɣ shɛba ban la yɛn be kpe ŋɔ ti Eid puhibu ni bayan ti nyɛ aliheri nolori goli puuni ka n tooi n kpaŋ ti maŋa n lo n noli maa ka niŋ katiŋ ka che yɛli biɛri ka tooi n jɛm ti Duuma Naawuni ti kpiɔŋ tatariga ka ti kuli lahi kpaŋsiri adua ka ti Duuma Naawuni niŋ ti katari yuma ka ʒi yuma din galisi pam ka ti kuli yɛn be ti nyɛviya puuni n tooi n nyɛri nolori n paarili n lɔrili ka nyɛri aliheri nim din be di puuni hali ni ti nya ti labi o ni ti Duuma Naawuni sani saha shɛli. Ti ni mali yɛtɔɣ shɛli ni ti zaŋ ti al'umma nyɛla Ambariya Mujtama nyɛla ambariya shɛli din mi din niŋdi binshɛɣu, ka mi din be so shɛli zuɣu, ka mi din yi luɣ shɛli na, ka mi din kuni luɣ shɛli polo, ka mi binshɛɣukam zaaha din yɛn niŋ din tu ni di niŋ li shɛm, ni din yɛn niŋ li saha shɛli, ni din yɛn niŋ li ti ninvuɣ shɛba. Ambariya mila dimbɔŋɔ maa zaaha naŋgban yini. Zuɣu ka ti na kuli yɛn kpaŋsi Ambariya zamaatu, Ambariya al'umma. Naawuni yiko ni, Naawuni yiko ni, ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban kuli yɛn gbubi al'umma maa, ti banim maa ni kuli gbubi li maa, ti kpamba maa ni kuli gbubi li maa, ti bihi maa ni kuli gbubi li maa, lala ka ti kuli yɛn doli ba n-gbubi lala mujtamaɣu maa lala hali ka ti zaaha ti paagi Tuuma Naawuni sani Chiyooma dali Naawuni yiko ni. Naawuni yiko ni, ninya shɛli kani, so shɛli mi kani ka di kpuɣi ka di nyɛla din yɛn birigi so bee din yɛn kpɛhi so yɔɣu, lala ti tibi o soli kani. Dinzuɣu Naawuni yiko ni, din tu ni ti gbaai noli shɛm, lala ka ti yɛn gbaai. Din tu ni ti nyu kom shɛm, lala ka ti yɛn nyu. Ti bi yɛn niŋ yɛtɔɣ shɛli din yɛn chɛ ka di tu ni ti gbaai noli ka ti bi gbaai. Ti bi yɛn niŋ yɛtɔɣ shɛli din yɛn chɛ ka di tu ni ti nyu kom ka ti bi nyu kom. Ti bi yɛn niŋ yɛtɔɣ shɛli din yɛn chɛ ka ti daŋ noli gbaabu ni dahin yini bee daba ayi, alihali ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ka o yɛri ti ni, La taqaddamu bee la tuqaddimu Ramadana bi sawmi yawmin aw yawmayn, miriya ka yi daŋya nolori goli n-lo ni dahin yini bee daba ayi, bee di daŋsiya noli ni dahin yini bee daba ayi, ka di nyɛla yi yɛn zaŋ li mi n-zaŋ tuhi noli goli soli. Mɔŋbu m-bala ka Annabi sallallahu alaihi wasallama ka o mɔŋ ti. Di zuɣu din yɛn niŋ niŋdi niŋsim shɛm ka niŋsim shɛli kam zaaha ka di tooi chɛ ka ti bi daŋ noli maa ni dahin yini, ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban yɛn niŋ li. Lala n-lahi nyɛli yaha, di yi ti niŋ ka ti be nolori goli puuni, ti ni yɛn niŋ shɛm ka ti ku kpii noli dabisili zaŋ li leei chuɣu, ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban yɛn niŋ li. Di mi yi ti lahi niŋ ka di nyɛla dabisi shɛli din tu ni di nyɛ chuɣu, ti ku zaŋ chuɣu dabisili n-zaŋ zaŋ leegi noli n-gbaagi, ti pala ban yɛn niŋ lala. Ti mi yi ti nya alaama din kam zaaha wuhiri ni kaman goli zaniya, ti nyɛla ban yɛn deei lala ti tibi noli maa, lala alaama maa. Ti mi yi ti nyɛla ban nya din wuhiri ni kaman goli bi zani, di pala bini, ti pala ninvuɣ shɛba ban yɛn deei li. Ti malila yee bee kukoli ni ti zaŋ zaŋ ti ti mabihi ban lee ban be Tonjiŋ, ti mabihi ban daa boli ka yɛli ni bɛ nyɛ goli. Ti yɛn zaŋla ti Duuma Naawuni yɛtɔɣa Alkur'aani puuni n-zaŋ zaŋ ti ba, ka yɛli ba ni, Ya ayyuhalladhina aamanu ittaqullaha wa kunu ma'a as-sadiqin. Yaa yinim ban ti ti Duuma Naawuni yɛlimaŋli, zom ya yi Duuma Naawuni dabiɛm, ka zaŋ yi maŋ zaŋ pahi yɛlimaŋ yɛriba puuni. Yi yi boli na ka ti mini ya di fiila n-di alizama hali ti naai, yi mini sokam yi yɛn di alizama zaŋ chaŋ di polo. Imma ka yi di alizam shɛli ti mini ya ni di maa di zaaha nti naai, bee ka yi chɛ ka yɛn ni baabu yi bɛn di. Tɔ amaa yi mini shɛba yɛn di alizama, ka yi yɛn kpuɣi ti mini ya ni di alizam shɛli n-ŋɔhi ŋɔhi shɛŋa zaŋ zaŋ ti ba, ka chɛ shɛŋa n-du n-ʒini di zuɣu. Din yɛn chɛ ka di ŋmani yi ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa di bi tam kalinli zuɣu, ka yi ŋɔhi ŋɔhi din labi. Di pa musulimi alaama, musulimi halli, di ka musuliŋ hala puuni, di bi wuhiri ni kaman mu'min be lala. Di nyɛla munaafichinim halli. Munaafichi n-nyɛ ninvuɣ so ŋun yɛn pii yɛtɔɣ shɛli din yɛn saɣind o, din yɛn zahim o, din yɛn lu o palipali ni n-zaŋ li zaŋ zaŋ ti o ni mi ni shɛli ni nyɛla binshɛɣu din bi yɛn sɔŋ o maa bee di pala binshɛɣu din yɛn m-be o polo maa ka o zaŋ din zaŋ labi. Munaafichinim hala m-bala ŋɔ maa. Ti mabihi ban be Tonjiŋ. Ni ti mabi shɛba ban gba zaaha chani ginda m-bɔri yɛtɔɣa bɛ sani, ka naan yi sɔŋdi yɛtɔɣa maa sɔŋdi shɛli din yɛn chɛ ka di wuhiri ni kaman aai ambariya ka yɛlimaŋli, ban nyɛ goli ŋɔ maa bee ban yɛli ni bɛ nyɛ goli ŋɔ maa, bana n-nyɛ ban mali yɛlimaŋli. Yinim gba zaaha n-nyɛ ninvuɣ shɛba ban bɔri yɛlimaŋli, ambariya bi bɔri yɛlimaŋli. Ambariya ni bɔri binshɛɣu m-bɔŋɔ, Ambariya malila di mujtama. Ka mali ti ni kpuɣiri yɛla shɛm, ka mali ti ni mali yɛla chani shɛm. Ti ninvuɣ shɛb ban ka ambariya ni bee ban bi doli ambariya, gbibi ya yi soli. Saha lakum diinukum waliya diin, gbibi ya yi soli. Amaa miriya ka yi doli so shɛŋa ni yi zaŋ ka di nyɛla yi bɔri ni yi mali kuhuri n-kuri ambariya bɛma ni. Ŋunkam zaaha ti niŋdi lala, to zambala ŋun kul benimi ka ŋun yɛn zoori ŋun kul yɛn zoora, yi yɛn kpanila di puuni, di pala binshɛɣu din yɛn sɔŋ ya. Yimya di puuni, yimya lala ti tibu halli maa ni, di pala binshɛɣu din viɛla. Lala n-lahi nyɛli yaha, yi ban yɛli ni yi bela ti ni, ka ti mini ya be, ti mini ya pɔhi yi yooi taba ka ti gbaai yɛtɔɣ shɛli, di nyɛla yɛtɔɣ shɛli din kpalim kpamba sani, ka yi ni lahi yina nti lahi zaŋ li zaŋ pa pɔhim zuɣu ni di wuhi yi ni ni mali yɛlimaŋli shɛm, ka ambariya mujtama'a maa ni kpamba maa zaaha baŋ ka yɛlimaŋli. To m-puhi yi mali yɛlimaŋli, ya ka yi mali li kuna. Ambariya mujtama'a maa din ka yɛlimaŋli, ti ka ti yɛlimaŋli ka yi ni buɣisiri shɛm maa, amaa ti ni puhi ti chuɣu zuŋɔ. Ti chuɣu maa pala safu dibayi safu dibata chuɣu, aai, ti chuɣu maa pala safu dibanahi safu dibanu chuɣu, aai, ti chuɣu maa pala puhiri shɛli din yɛn puhi ka so na ʒi n-nyɛ lala ti tibi chuɣu ni bɛ ni puhiri chuɣu shɛm la, aai, ti chuɣu maa kuli nyɛla din puhira ka sokam kuli mi ni kaman ŋ-ŋɔ ka puhiri chuɣu. Andunia yaangu zuɣu ti chuɣu maa di puhiri shɛm bala. Ti chuɣu maa lahi nyɛla al'umma maa maŋmaŋ chuɣu. Saha maa ka a yɛn nya ka baŋ ni kaman hali ka nimmɔhi ka a yi niŋ a yi kana a bi yɛn paai jiŋli maa m-puhi. Ti ni mali shɛli ni ti zaŋ ti ti mabihi ban be Tonjɛŋ polo. Baŋya ni kaman i bolimi na. I ni boli na ka ti zaŋ yɛtɔɣa shɛli zaŋ tin ya n-daam yi n-ta hal m-paai dibanahi gba. Yɛtɔɣa maa dini n-nyɛ dini? Yɛtɔɣa maa n-nyɛ n daam ti bɔhi ya mi saha dini ka yi nya goli maa? Ka yi yɛli ni minti pia ni anu. 15 minutes saha di 15 minutes n kuli gari ŋɔ ka ti yuli ti saha ka di nyɛla 7:20 bee 7:22 ka ti mini ya diri fiila ka mani ŋɔ ka n ti lan labi bɔhiya saha dini ka yi nyɛ goli maa ka ya ni di 15 minutes n kuli bɔŋɔ lala zuɣu ka ti boli 7:20 7:22 maa 7:20 7:22 polo ka ti mini ya daa di lala alizama maa ka fiila maa kuli lahi chana ka ti labi bɔhiya saha dini ka yi nyɛ goli maa ka ya ni di 15 minutes n bɔŋɔ. Din ti pahi ata bee anahi maa, ka yi bɔri ni ti baŋ n shiri kul nya goli maa saha shɛli, ka ya ni sa bi ŋmɛya pɔi ka yi naan nya goli maa. Yɛli ti la, ni sa bi ŋmɛya pɔi ka yi naan nya goli maa. So nimaani, Afa Musa m mi ni a ni daa diri fiila, m mi ni a ni daa diri lala alizama maa saha maa, ka n naan yɛli Afa Musa ka a saɣi yi nya goli maa saha shɛli maa, lala goli maa o lahi kani. Ka naan yɛn yɛli ya, lala dabisili maa, goli maa daa kpɛmi. Kuriga ayɔbu ni daa yaɣi minti 54. 6:54 ŋun zaaha goli maa daa lahi ka zuɣusaa ballee so ni tooi nya o. 6:54 ka goli maa daa kpe lala dabisili maa. Di zuɣu n daa yɛn zali la kpe ŋɔ ka yɛli nyɛ ŋun kam zaaha bɔri ni a nyɛ Shamit n-zaŋ zaŋ ti Ambariya, Mu'adi n-zaŋ ti Ambariya, nyɛ ŋun mali yɛtɔɣ shɛli ni Ambariya. Kpuɣim yɛtɔɣ shɛli ti ni zaŋ sɔŋ a ŋɔ maa m-bɔhi ba saha dini ka bɛ daa yɛn ni bɛ nya goli maa. Bɔhim ba. Ka bɛ yɛl a bɛ ni daa zaŋ shɛli zaŋ zaŋ ti ti. Bɛ yi yɛl a, tɔ nyin gba zaa ha yuli ma, a yi mali di baŋsim bee a yi mi ban mali di baŋsim, ka a bɔhi ba lala dabisili ŋɔ maa saha dini ka goli daa kpɛra. Bɛ yi yɛl a ka a yuli goli maa ni daa kpɛri saha shɛli, ka yuli bɛ ni yɛli ni bɛ nya goli maa saha shɛli maa, di dibayi ŋɔ maa din tooi lagim. Ayi, dunia zaa ha mila dimbɔŋɔ, ka di tom lahi nyɛla ti tamali ŋɔ ŋun zaa ha ŋuna goli maa daa nyɛla din kpe saha dini, goli maa daa nyɛla din kpe 654. Goli maa ni daa kpe saha shɛli m-bala. Ka baŋsim naan tom wuhiri ti ni kaman di pala goli maa yi kpe 6:54 pɔi ni 6:54 any minute before 6:54 a nyɛla ŋun yɛn tooi nyu o. Ayi, hal o yi ti saɣi kpɛbu ni 10 minutes ka a na bɔri ni a nyu o gba shee ni nimmɔhi. Hal o yi ti wali n-che 4 or 5 minutes ŋuna to a ku lahi tooi nyu o. Dama o ni yɛn sirigi sirigiri shɛli ŋɔ maa ka pa nyin gba zaaha nyɛla bini din du n-yaɣi alikɔpita laasabu, alapile laasabu bee daani kuri waɣinli bee jiramisa din kuli du pam. Ka a ni tooi tam ka di naan tooi niŋ ka nyin gba zaaha ziligi n-nya o ni pa be gbunni maa. Amaa ka a kul yɛn zaya tiŋgbani ni ka bɔri ni a nya o ka a ni yuuni gbali zuɣusaa shɛm maa, a kul ha tooi nya o. Di yi ti chɛ kaman minti anu zaŋ chaŋ minti pia polo ni o kpi, a lahi pala o ni yɛn nya o. Ka di wuhiri ni kaman binshɛɣu din gbaagi 6:40, 6:45 o nyaaŋa zaaha ŋun bi nya goli maa, o lahi pala ŋun yɛn tooi nya goli maa. Ka nyin ti kana ni a ti yɛli ti ni a nyala goli maa 7 o'clock nyaaŋa. A ni yɛli ti lala naai ka ti naan yɛli a daliri shɛli din chɛ ka ti ku tooi deegi i dini maa m-bala. Teemiya ni di nyaaŋa, yi nachimba maa puuni so daa lahi boli ma na, ka ti lahi deegi. Mani ŋɔ n-daa lahi deegi lala call maa, ka bɔhi saha dini ka yi nya goli maa? Ka lala niri maa yɛli ma ni 6:30. O ni yɛli ma ni 6:30, ka m bɔh o, luɣ dini ka a nya o? Ka a boli ni Tonjam. Ka m bɔhi, Ka a mini Afa Musa ni bi nya o? Ka o yɛli ni, Ee, ni o mini ba ni bɛ zaa di laɣim ʒiya ka nya o maa. Ka m bɔhi a, Yi zaa ni di laɣim ʒiya ka nya o maa, amaa Afa Musa yɛli ti ni kurigu apɔin ŋmɛm ni a ka yi naan nya o. Ka a yɛli ni, Ee, ni Afa Musa dini maa n-nyɛ yɛlimaŋli. Bee i daa bi yɛli ma lala? Mani n-daa beni ka yɛli lala. Mani, eh, Doctor, Doctor Awal, o daa beni ka yɛli lala. Doctor Tamim, o daa beni ka yɛli lala. Afa Jarija, o daa beni ka yɛli lala. Ti ba, Afa Tanko, o daa beni ka yɛli lala. Dimbɔŋɔ binshɛɣu din daa niŋ m-bala, ti mini ya sunsuuni. So yi ti bɔhi ya ka yi mali shɛli ni yi yɛli, zaŋya dimbɔŋɔ maa zaa ti ba, ka lee yɛli ba ya, amaa ti ni ni yɛn pii shɛli m-bɔŋɔ. To pumpɔŋɔ, ni boli ninvuɣ shɛba ŋɔ, ti mini i mini bɛ puuni ŋuni n-gbaagi ni bɛ yɛn kala i sanna. Ka ti nyɛla i boli la niriba, i yɛlimi ni ambariyanim kana nimaani ka ti yɛli ni ti bi yɛn kana. I mini ku yɛlimiya, i mini ti ni boli ninvuɣ shɛba ŋɔ puuni ŋuni n-gbaai ni kaman di nyɛla bɛ ti nyɛla ban yɛn kana. Lala ti tiba ŋun daa yɛli ni 6:30 polo ka o nya goli maa, din gba zaa ha ka ti mali binshɛɣu ti ni yɛn zaŋ zaŋ yihi o di puuni. Ti puhirila magaribi saha dini, ti kpɛrila magaribi puhibu 6:25 n-nyɛ ŋun kam yɛli ni a mini ambari yɛn dola, a yɛn puhila magaribi 6:25. Pumpɔŋɔ 6:25 ka a kpe magaribi puhibu ni nti puhi magaribi raka'a dibaata naai ka niŋ sallama, ka puhi magaribi naafila dibaayi ka yina nti nya goli 6:30 minti dibanu sunsuuni. It's not possible, di ku tooi niŋ. Di saha pumpɔŋɔ, adiini daantaligi yɛtɔɣa ka ti yɛri maa, nolɔri goli, ka a bɔri ni ti zaŋ adiini daantali muni n-zaŋ tam dimbɔŋɔ din nyɛ zilisigu zuɣu. Ti ku tooi niŋ lala, ka ti daadiini yɛri ti ni kaman, Al-yaqiinu laa yazuulu bi-shak, bini din nyɛ dihitabili, zilisigu bi kpuɣiri li. To dihitabili nyɛli ni ti na be a nolɔri ni, di zuɣu zilisigu ku tooi ka a ti yihi ti nolɔri puuni. Daɣ maa yaribuka ila maa laa yaribuk, binshɛɣu a ni zilisira yim di yɛla ni, ka be binshɛɣu a ni dihi tabili ni. Ti dihimi tabili ni ti na be a nolɔri goli ni, ti dihimi tabili ni ti bi nya goli. A ni zaŋ chaŋ saha shɛli goli ni lahibali ni yɛn ti paai ti, ka ti dihi li tabili pɔi ka naan ni tooi zaŋ li n-zaŋ zaŋ tum tuma. Ti lahi mi ni kaman i puuni, salo puuni, ban kuli beni ka di nyɛla bɛ dolila Saudiya, ka ti yɛliya doli Saudiya, Naa ni ti shee ya ni alaafee, doli Saudiya gbaai noli, doli Saudiya m-puhi chuɣu. So kan ya ni yɛtɔɣ shɛli m-puhi tiŋ kan ya ni yɛtɔɣ shɛli maa, ka daa i ku chɛ ti gba zaaha, ka ti gba zaaha doli ti ya nyɔbu n-nyara ka lɔra, i ku yi ti yɛla ni di bi wum ya lala. Ti niŋ wula? Ti bi damdi o, ti bi yɛn taɣi yɛtɔɣ shɛli. Ti ni kul za shɛli zuɣu ŋɔ maa, din ka ti zaya. Naawuni yiko ni ti malila tahima ni kaman di bi yɛn chaŋ kpe ni kpe, yi gba zaaha yɛn nyɛla yɛlimaŋli maa, ka labina nti doli yɛlimaŋli maa din nyɛ shɛli. Ti ni mali tahima shɛli m-bala maa, ka mali bukaata ni yi gba zaaha. Adua n-nyɛli ka ti toori mali tiri ya. To amaa! I ban beni ka di nyɛla i ka ti ni, i ka ti ni, i malila i ni be luɣ shɛli polo, i malila i yaɣili, i dolila Saudiya, i dolila ŋuni, i dolila ŋuni. M-pɔŋɔ i doli lala, to m-pɔŋɔ miriya ka yi ti bɔri ni so gba zaaha pahi zuɣu, ka naan yɛn chaŋ ti zani n-kpiri yɛtɔɣa, ka a ti yɛli yɛtɔɣa ŋɔ maa gba zaaha zaŋ zaŋ ti ka di hooni kaman ti nyaya. Sa ti yi yɛli ni ti nyaya yaa, di yɛn zabimi kaman a pumpɔŋɔ ŋuna, bɛ gba zaaha din lahibali maa ni paai ba, bɛ yi bi deei li ka ti yɛli ni bɛ nyami ka yɛli ba ka bɛ zaɣisi ni bɛ yɛn deei. Ti bi niŋdi lala. Di zuɣu ŋunkam zaa ha yɛli ti ni o nyɛ goli, ti malila ti ni yɛn zaŋ bɔhi shɛŋa sɔŋ o. Di zuɣu dimbɔŋɔ ka ti zaŋ bɔhigu ŋɔ zaŋ sɔŋ a maa. A yi ti lahi taɣi shɛli ka nya, ti lahi malila bɔhi shɛŋa ti ni yɛn zaŋ sɔŋ a. Di zuɣu yɛlimaŋli din kul nyɛ a di yɛlimaŋli. Nyin dee gbibi yɛlimaŋli ka di nyɛ a shiri nyɛla goli maa bee bɔhi a nyin kul labisi ma. Nyin dee labisira, di ka ti yɛn niŋ shɛm zaɣisi li. To amaa din dee niŋ ka di nyɛla ʒiri, ti yi kul to a biɛlifu ŋɔ kaman a bini di kul yɛn gbaai yi yila polo. Tɛha maa ka ti dii daagi kpa ni maa polo, ti yi daagi kpa ni maa polo ka di polo zaa kamani ti ni zaŋ shɛli n-zaŋ zaŋ sɔŋ o maa. Goli kpe n-naai ti yɛli li His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo, o yɛn garimi ka so gba mi ni o yɛn garimi. A bɔri o nyabu nyin zanimi o garibu maa saha ka o gari naai ka a naan yina ti zani ka sokam mi ni o gariya naagi ka a naan yina ti zani ka ka a ti yɛn naan nyɛla Nana Addo. Yaha a nya o? Ya ka a nya o? A bi nya o. O garimi yɛlima o gariya. Bɛ yɛliya ni o gariya shɛba n-nyɛ o, tɔ amaa nyin nyɛ o ŋuna aai. So ni tooi bɔhi ni ka wula ka ti niŋ ni waanima, ni dama waanim gba zaa ha nyɛmi Chief Imam, His Eminence the National Chief Imam, Sheikh Usman Nuhu Sharubutu ni bɛ yɛlimi ni kaman waanim nyɛya. Waanim nyɛya, Naawuni zuɣu ti naan tooi deei lala waanim maa nyabu maa. Tɔ amaa nimmɔhi yaha ka ti lahi kari n-doli waa maa gba zaa ha yɛtɔɣa. N-ti paai waa maa ka lahabali maa ti yina ni kaman ban yɛli ni bɛ nyɛya maa bɛ zaŋ pɔri zaŋ sɔŋ ba ka bɛ yɛli ni bɛ bɛn po. Bɛ yɛli ba mi ni bɛ pom ni kaman bɛ nya goli maa, ka bɛ yɛli ni bɛ bɛn po. Pumpɔŋɔ, nyin yɛli ni a nya goli, ka bɔri ni ti ti a yɛlimaŋli, ka ti yɛl a, Pom ka ti ti a yɛlimaŋli, ka a zaɣisi ni a ku po. Ka man chɛ man noli, ka zaŋ nyin ŋun ku a yɛtɔɣ shɛli a ni ku po di zuɣu ŋɔ maa n-zaŋ tum tuma. Ti ku tooi niŋ. We cannot do it. We cannot do it. Di zuɣu binshɛɣu din be di puuni m-bala maa. Di zuɣu a gba zaa ha yi bɔri ni a chaŋ ti vihi yɛtɔɣa, kpaŋ a maŋ ka a yɛn vihi yɛtɔɣa maa, ka shiri vihi li n-doli soli din tu ni a vihi li shɛm. A bi chani ti ŋmaari niriba fotonima, n-ŋmaari niriba viidiyonima ka ku yihi a maŋ na. Ka ku boli a baŋ yuli, ka ku yɛli, Nyin zaɣila m-bɔŋɔ. Ka naan tom ku lahi baŋ mani m-be yaɣili ya kaza bee yaɣili ya kaza ŋɔ maa. Ka a naan yi tom baŋ ya ka ni ninkura maa lahi ka ya, di zuɣu nachimba maa di tu ni bɛ niŋ wula ka niŋ wula ka niŋ wula. Aai! Nyin dee mali yɛtɔɣ shɛli gba ni a ti ti. Hal ti bi doli a m-bari nir n-nya bee ka a m-bari nir n-nya, chɛ ka ti mini a pɔha yooi taba. Ti ni dee yi nya ka a bɔrila yɛlimaŋli, to ti mini yɛlimaŋli m-be m-bala tam kam zaaha. Ti yɛn doli a mi lala hal nti nya yɛlimaŋli maa ni nyɛ shɛli. Ma hal goli ŋɔ yɛtɔɣa maŋmaŋa, di paai ti niŋ ku ʒiya ti kpiri li. Shɛba n-kpiri li ka yɛli ni goli yɛtɔɣa niŋla wula, goli yɛtɔɣa niŋla wula, ka ti bi doli li. Di nyɛla binshɛɣu din yɛn tooi sɔŋ ka ti bi doli li. Ka ti kpamba maa yɛli ti ni, To nyama, doli ya yɛtɔɣa maa ka ti nya di ninneesim ni yɛn chaŋ shɛm. Ti ni doli li ka di ti paai din paai shɛm ŋɔ maa, ka yi fɔhi ka yi di puuni. Yi bi lahi doli computer yɛtɔɣa tumdi tuma, yi bi lahi mali science yɛtɔɣa tumdi tuma, yi bi lahi mali astronomy yɛtɔɣa tumdi tuma, amaa inim n-daa kpiri li ka kpɛhi ti di puuni, ka ti pirim di zuɣu ka doli ni ti ti nya di nyɛ yɛlimaŋli ka ti deei. Ti ni doli ni ti nya ka di shiri sɔŋ li ka ti kpuɣi maa, bɔ n-lee chɛ ka yi ni zaŋ bahi? Bɔ n-chɛ ka yi zaŋ bahi? Di zuɣu ti zom ti Duuma Naawuni dabiɛm al'umma ka tooi zoogi ka ti be kaman ti ni pili ni aaya shɛli ŋɔ maa, Ittaqullaha wa kunu ma'a sadiqin, ka zooi ka ti be yɛlimaŋli soli zuɣu, ka ti bɔri yɛlimaŋli ka be yɛlimaŋli soli zuɣu. Ti di bɔri tam kam zaaha ni ti nya zaɣila gbinviŋ, aai, zaɣila sarigiya, zaɣila ka yɛlimaŋli, zaɣila ni bɛ gbuni maa pa viiya, aai, ti di doli dina. Zom a Duuma Naawuni zuɣu ka miri ka a niŋ lala. Chɛ ka a dini nyɛla hal a yɛn doli a mabia, a dol o mi ni a shiri chɛ ka o shiri nya yɛlimaŋli maa ni nyɛ shɛli. A yi tom chɛ ka o bi nya yɛlimaŋli maa ni nyɛ shɛli, ka a nia tom lahi nyɛla Naawuni niŋmi o katari ka o shiri lahi doli yɛlimaŋli maa. Ti ni bɔri ti zaaha ni shɛli m-bala ŋɔ maa. To di bi yi niŋ ka di na pa lala yaha, ka a na pii ni dimbɔŋɔ ka a yɛn dola, ka ŋumbɔŋɔ ni pii ni dimbɔŋɔ ka o yɛn dola. Ka ti gba zaaha mali ti ni be shɛli zuɣu ŋɔ maa yaa, doli a ni do shɛli ŋɔ maa, ka n gba zaaha doli ni be shɛli, ka ŋun gba zaaha doli o ni be shɛli. Di saha maa di leei bimbo, di leei anta bima indaka wa nahnu bima indana radin wa ra'yu mukhtalif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.